5 penyakit dari gejala batuk yang harus diwaspadai. Batuk yang tak kunjung sembuh bisa sangat mengganggu sekali. Tapi jangan pernah menyepelekan batuk Anda kalau tidak mau terkena penyakit-penyakit ini. Jangan pernah menyepelekan bila batuk menyerah Anda. Bila batuk tak kunjung reda selama lebih dari 2 minggu meski telah minum obat, jangan pernah menunda untuk memeriksa diri Anda ke dokter. Pasalnya, batuk-batuk bisa menjadi salah satu tanda penyakit serius sehingga tidak bisa dianggap sepele. 5 penyakit ini patut Anda waspadai bila batuk tak kunjung sembuh. Pertusis, lebih dikenal dengan batuk kerajaan, merupakan penyakit menular akibat infeksi bakteri pada paru-paru dan saluran pernapasan. Indikasi gejala awalnya pertusis atau batuk kerajaan ini yakni pilek, batuk ringan dan demam. Tapi lama kelamaan batuk ternyata tak kunjung sembuh. Batuk menjadi keras dan terus menerus setelah tarikan nafas panjang. Kanker paru. Batuk seringkali menjadi gejala yang mudah terdeteksi saat kanker paru muncul. Menurut jurnal Kes, Anda sekitar 60% pasien yang menderita kanker paru-paru mengalami batuk kronis. Bila batuk tak kunjung reda, disertai batuk berdarah, suara jadi serak, lendir berwarna, rasa nyeri saat menelan, nyeri di dada dan berlangsung selama lebih dari 2 minggu bisa jadi Anda indikasi sakit kanker paru-paru. Kanker paru-paru sangat rentan menyerang perokok, walaupun tidak menutup kemungkinan untuk diwaspadai juga bagi yang tidak merokok. Pneumonia, gejala awal indikasi batuk yang terus membandel setelah 10 hari. Napas menjadi sulit, dada terasa nyeri, demam, lendir, batuk berwarna hijau atau bisa jadi berwarna kekuningan, dan batuk terus memburuk pada malam hari. Hal ini bisa menjadi salah satu gejala umum dari pneumonia. Jika sudah mengalami indikasi gejala seperti tersebut, sebaiknya lakukan periksa ke dokter. Bila perlu, lakukan tes darah dan ronggen dada untuk mengetahui apakah dadanya penyakit ini atau tidak. PPOK, penyakit ini merupakan salah satu penyakit paru-paru paling banyak ditemui. Penyakit paru-paru obstruktif kronik PPOK sebagai besar banyak dialami oleh perokok. Batuk kronis pada pagi hari dengan banyak lendir, itu indikasi dan gejala-gejala awal batuk PPOK. Orang yang merokok ataupun mantan perokok patut waspada PPOK, dan jangan diabaikan untuk penyakit ini karena bisa menurunkan fungsi paru. Tuberkulosis, gejala tuberkulosis ini bisa batuk-batuk yang tak kunjung reda bahkan terus menerus, nyeri dada, kelelahan, penurunan berat badan, demam, berkeringat di malam hari, bahkan terkadang sampai batuk darah. Penyebab tuberkulosis TB adalah kuman tuberkulosis. Kuman tuberkulosis bisa menyebar ke persendian, tulang belakang, otak, dan jantung. Tuberkulosis sangat bisa berkibat fatal bila tidak diobati sampai tuntas. Seseorang yang kekebalan tubuhnya lemah sangat berisiko terkena tuberkulosis. Cara mengobatinya dengan minum antibiotik dari resep dokter secara rutin. Jangan sepelekan konsumsi obat antibiotik karena menyebabkan kuman tuberkulosis melawan terhadap antibiotik yang bisa menyebabkan penyembuhan jadi semakin sulit. Itu 5 penyakit yang dirangsang dan diawali dari gejala batuk. Jadi sebaiknya bila Anda sedang batuk-batuk, perhatikan gejala-gejalanya. Sebaiknya kalau dalam 3 hari sebelum reda langsung saja pergi ke dokter.
Menjaga kesehatan itu sangat penting sekali dari kemungkinan ancaman penyakit menyerang. Salah satu menjaga kesehatan adalah dengan perlindungan dari asuransi kesehatan online yang akan memberikan Anda rasa bebas khawatir, aman dan nyaman. Itulah dari 5 penyakit dari gejala batuk yang harus diwaspadai.